Arap, kiril ve latin grafikalar aqqında mevzumız olacaq ve nasıl bu grafikalar peyda oldı, keliñiz, tarihçı Enver Seytmemetov bizge tarif ete, keliñiz diñleyik onı. Qonuşmaq içün yahut bir fikirni yetkizmek içün eki üslüpnen, usulnen faydalanalar. Birincisi bu canlı ses, ekincisi yazuvdır. Yazmaq içün arifler kerek, yani elifbe. Şu nasıl elifbeni qabul etecemiz? Qaysı bizge lâyıq? Bu mesele boyunca Qırımğa qaytqanımızdan berli bayağı bir soy-soy fikirler ola, lâkin bir neticege kelip olunmay. Bir soyları dey ki, yani Qırımda doğıp, yirminci, otuzıncı seneleri mekteplerde oquğan qartlarımız, bugünki künde qartlarımız, bu soyları çoqsularnıñ endi rametli oldı, 80, 90 yaşında olğan soyları, Olar dey ki, bizim elifbemiz bu latin elifbesi deyler. Ve ğururnen saqlanıp qalğan şeadetnamelerni, ebet, episine degil, bir soyları körsetmege tırışa. Bu şeadetnameler içinde, demek, defterçikleri ola, kitapçıqlar ola ya da ilâhri vesiqalar. Bunı olar ğururnen körseteler. Yani bizim elifbemiz latin alfaviti, elifbesi. Yigirminci, otuzıncı seneleri halqımıznıñ üstünden, faqat bizim halqımıznıñ üstünden degil de, Sovet Birliginde, yani dinsiz devlette yaşağan bütün musulman qardaşlarımıznıñ Üstünde de, yani Orta Asiyada, Kavkazda, Volga boyu, Sibirde yaşağan musulmanlar episi şu eksperimentke oğradılar. Eksperiment degen vaqtında şu yigirminci senelerin ve otuzıncı senelerin senelerin şu eki on yıllıq arasında eki kere elifbe deñişti. Yani yigirminci senelerde mına böyle bir Qırımda çıqqan mında arifler, elifbe, Türko-tatarskaya azbuka dep yazıla, mında körgenimiz kibi arap arifleri, elifbesi. Ondan soñra mına böyle yigirminci senelerniñ soñunda endi Mına böyle kene bir rukovodstvo deyler, çıqa yañı elifbe. Bu elifbe latin ariflerinen bağlı, yani latin elifbesi. Ve otuzıncı senelerde, 38 senesi, o Özbekistanda, Türkmenistan diycemiz, Orta Asiyada musulmanlar yaşağan ülkelerde, Sovet Birliginde, yani Sovet bu dinsiz devletniñ erkânında yaşağan musulmanlar episi bizim halq da olarnen beraber böyle bir eksperimentke oğradılar. 38 senesi, 1938 senesi Kirill elifbesi musulmanlarğa, musulman halqlarına teklif etti desem, zoraki, zorlap teklif etildi ve bugünki künde bizim halq, Rusiyede yaşağan musulmanlar ale daa şu kirill elifbesini qullanıp kelmekteler. Ebet, devlet özüni keçirgen şu siyasetini yerine ketirmek içün ve soy-soy yalan ve iftiralardan faydalandı. Yani musulmanlarnı aldatmaq içün mecbur etip olarnı asırlar boyu qullanılğan elifbeden, yani arap elifbesinen ayırmaq içün soy-soy yalanlar, uydurmalar, arap elifbesi ağır, musulmanlarğa kerek latin elifbesine, ondan soñra kirill elifbesine keçmege, bu endi artta qaldı, dep soy-soy memurlarnı, soy-soy memurlarnı qullanıp, Musulmanlarnı aldatmağa tırıştılar ve neticede birinci devletni maqsadı, yani niyeti bu, musulmanlarnı Qurandan ayırmaq, yani. Qurannı arap elifbesine, latinge çevirip, ondan soñ kirillitsağa çevirip, Qurannı oqumağa bilmesinler, Qurannı oqumasınlar, Qurandan uzaqlaşsınlar. Yani onı artından soñ, Qurandan uzaqlaşqandan soñ, dinden uzaqlaştırmaq maqsatları edi. Maqsat edi şu dinsiz devletni. Devletni bu yapqan hiyanetligi faqat elifbeni deñiştirmekten bağlı degil edi de, musulman halqlarını tarihinde bu devirde çoqtan-çoq facialı vaqialarnen bağlı oldı tarihı musulmanlarnıñ. Çünki Qurannı oquma bilmegenler yañı nesil doğğandan soñ, olarğa Qurannı oqutmağa bilgenlerni, yani dinni bilgen insanlarnı, yani ulemalarnı, dinni kütkenlerni, imamlarnı, mollalarnı musulman halqlarında ürmet qazanğan adamlardan ayırmaq edi. Ve bu insanlar dinni kütken, dinni temelini bilgen adamlarnı çoqusını Orta Asiyada da, Kavkazda da, Volga boyunda, Qırımda da, Sibirde bu insanlarnı yaqalamağa başladılar, apishanelerge qapap, katorgalarğa, Sibirge, Uralğa, yani halqtan ayırdılar o insanlarnı ve çoqusı şu devlet tarafından yoq etildiler. Mına aytacağım maqsat musulmanlarnı dinden qaytarmaq edi, dinden uzaqlaştırmaq edi. Ondan da ğayrı, Musulmanlarnı asırlar boyu tarihı, tarihiy kitaplar, edebiyat, soy-soy vesiqalar, İslâm yaşağan vaqıtlarında, aynıqsa, misal, Qırım hanlığını alsaq, olar episi arap elifbesinde ediler. Yazılğan ediler. Arap ariflerine yazılğan edi. Ve olarnı yañı nesil, arap elifbesinden ayırılğan nesil oqumağa, nesilni oqumağa imkânı yoq edi. Mına niyetleri, şu devletniñ niyetleri mına böyle bir hain, aşağı bir derecede edi. Elifbeni deñiştirmek, deñiştirilgeni sebebinden şu devirde, yani sovet devirinde tilimizge de çoqtan-çoq ecnebiy tilli sözler keçti. Soy-soy ğarbiy halqlarnıñ tiline, halqlarnıñ tilinden ya da rus sözleri çoqtan-çoq bizim tilimizge keçip, bugünki künde halqımız o sözlerni qullana ve türkiy ve arap sözleri yavaş-yavaş yoq olıp başlay. Daa 1988 senesi professor Ayder Memetovnıñ yazğan mına bu kitapçığında, bu kitapçığında añıla ki, 1988 senesi bizim qırımtatar, yani qırım tilimizde episi olıp 2348 söz bar. Eki biñden, qısqası, eki biñden ziyade, eki buçuq biñge yaqın söz arap sözleridir. Ve umumen alğanda olar 18 faizdan ziyade teşkil eteler bizim qırımtatar tilimizde sözlerni. Bu neni körsete ki, bizim tilimizde evelleri tilni elifbe, arap elifbesini qullanğanda, dinimiznen hayatımız bağlı olğanda, tarihımız, edebiyatımız bağlı olğanda, arap sözleri daa da ziyade olğan. Daa bir şeyni aytmaq isteyim, bugünki künde Qurannı oqumağa bilgen soyları da çoqusı Quran oqumağa ögrengen, bilgen, yani medrese bitirgen demeyim men. Amma addiy bir insanlar da zorlanalar. Oquma bilmegenlerniñ, olar çette tursın endi, eski baştaşlarnıñ üstüne yazuvlarnı, aneksa mına Han Camini, Tahtalı Camide duvarlarına yazılğan yazuvlarnı oqumağa pek ağır ola. Bunı mütehassıslar oquy bileler. Neticede, neticede bizim tarihımıznı, keçmiş tarihımıznı diycemiz, hanlıq devrindeki tarihını yazğan yazıcılarnıñ, bizim yazıcılarımıznıñ icatlarımıznı, yazğan kitaplarını, soy-soy vesiqalarını ya da edebiy kitaplarını, tarihiy kitaplarını bugünki künde oqumağa ve añlamağa faqat şu mütehassıslar bileler. Qalğan halqımız çoqumıznı şu arap elifbesinen Qurandan ayırılğandan soñ bunı bizler mecbur olamız, yani mına böyle rus tilinde mına böyle kitaplarnı oqumağa. Bular ise aslı da bizim eski tilimizde, yani o hanlıq devrindeki tilde, on sekizinci asırnı, on yedinci asırnı arap elifbesinen yazılğan edi. Bunı rusçasına çevirgen vaqıtte, diger tilge çevirgen vaqıtte onı ayırım yerlerinde hatalarğa yol qoyula bile. Mecburmız, amma elifbeni bilgen olsaq, oqumağa bilsek, eski kitaplarımıznı bizim tilimizde, eski osman tilinde, qırımtatar tilinde diycemiz, o devirde yazılğan tarihiy kitaplarnı serbest oqur edik. Mına maqsat, ya neticede bizler özümizni tarihımıznı, eski edebiyatımıznı öz tilimizde oqup olamaymız. Çünki elifbeni ekseriyet bunıñ arap elifbesini Quran oqumağa bilmey. Ekinci mesele, ekinci netice, Qırım hanlıq devrini altın devir dep aytalar. Onıñ içün altın devir eken, men bellesem, şu eski yazuvğa, arap elifbesine keçmek lâzimdir. İşte, sayğılı teleseyirciler, bu video levhanı seyir ettik. Çoq sağ olsun Enver oca, böyle taacipli malümatlar berdi. Asıl da, baqsaq, bu böyle meseleler, böyle protsessler o vaqıtları, o yılları, yigirminci, yigirminciden başlap otuzıncı yıllarnıñ soñunace qadar böyle müim bir protsessler Qırımda ketken ve köresiz, nasıl bu bolşevik, bu dinsiz devlet bizim halqımıznı bir usulnen qullanıp, tek grafikamıznı deñiştirip, bizni birden bütün tarihımızden bağlarımıznı kestiler. Çünki, baqıñız, bugünki künde ne qadar tarihımızda olğan alimler, ocalar, ne qadar kitaplar bar edi, yazılğan edi, amma episi olar eski qırımtatar tilinde, arap grafikasınen yazılğan ediler. Ve şimdiki zaman biz olarnı oqup olamaymız. Çünki ne içün? Başqa grafiknen, başqa ariflernen qullanmağa mecbur oldıq. Ve baqıñız, misal olaraq, yigirminci asırnıñ başında Terciman gazetası bile çıqa edi, anda da arap grafikası basıla edi. Ve böyle alğa halqımıznı ketirdiler, amma işanam, bunı episini añlap, kelecekte halqımız daa da ikmetli olur ve belki de, Alla nasip eylese, biz kene de yol taparıq, nasıl bizim keçmiş tarihımıznı yañıdan yaşartmaq.